Jamais, jamais. C'est une première mondiale. On va faire une chanson qui n'est pas de Brassens, mais qui est une réponse à la supplique qu'a écrite Maxime Le Forestier. Et puis, comme il ne trouvait pas la musique, parce qu'il avait toujours la musique de la supplique qui lui revenait en tête, c'est sur la même métrique, il a demandé à son ami Joël Favreau, notre ami commun, Joël Favreau qui était la deuxième guitare de Brassens, de lui composer une musique. Donc voilà la visite de Joël Favreau et Maxime Le Forestier. C'était un jour d'été, comme on en fait beaucoup, entre mer et garrigue au début du mois d'août. Un air de chanson dans la tête, et puis l'envie de voir si la mer était bonne. Je roulais par hasard entre Nîmes et Narbonne. Je me suis arrêté à cette poussé par les voitures ou porté par les vents, dans cette cité-là que l'on passe en suivant n'importe quel itinéraire. À peine a-t-on le temps de quitter les faubourgs, c'est là le résumé de la vie le plus court. On se retrouve au cimetière. Le calme anonymat qui réside en ce lieu est celui que l'on voit chez les morts de banlieue. On chercherait l'extravagance, aussi libre qu'on ait vécu décidément. On est toujours guetté par un alignement, sauf de discrètes différences. C'est un pain parasol qui n'aura pas éclos, tant viennent les amis piétiner cet enclos. J'ai peu d'espoir qu'ils ne grandissent. Ils continueront donc de rôtir au zénith, mais de tout leur bouquet posé sur le granit, pas un ne m'a semblé factice. Au milieu d'un essaim de touristes en chaleur, j'ai vu s'épanouir une petite fleur qui semblait marcher comme on danse, avec deux seins de soie déguisés par un voile, et l'ombre de ta croix n'a pas bougé d'un poil. Je me demande à quoi tu penses. À quoi tu penses donc? Laquelle as-tu choisi des ruses que les hommes ont trouvées jusqu'ici pour rendre la mort moins cruelle? Survie de l'âme ou fin de tout, quoi qu'il en soit, c'est pas beau de mourir pour demeurer de bois aux larmes d'une demoiselle. Comme elle avait 20 ans et qu'elle était jolie, la laisser s'en aller n'eût pas été poli. Les chagrins sont durs à cet âge. On avait une sorte d'amis en commun, c'était mieux qu'un début, je lui ai pris la main. Nous voilà partis pour la plage. Entre le bruit des vagues, le son des soupirs, les sardanes techno qu'on entendait glapir en modulation de fréquence. Et les cris des enfants qui s'ébattaient dans l'eau, quelques maîtres nageurs sifflaient un pédalo, voguant vers l'horizon, vacances. Et La Visite, c'est un titre qui est aussi emprunté à une chanson de Brassens qui était inédite jusqu'à ce que Jean Berthollat et Maxime Le Forestier l'enregistrent. Et La Visite, c'est l'anti-auvergnat.
C'est-à-dire que la chanson pour l'Auvergnat, c'était la chanson hommage à ceux qui lui avaient tendu la main quand il n'avait pas d'argent et qu'il avait nulle part où habiter. Et la visite, c'est le contraire, c'est la chanson de ceux qui lui ont fermé la porte au nez. On n'était pas des barbes bleues, ni des pelés, ni des galeux, porteurs de parasites. On n'était pas des spadassins, on venait du pays voisin. On venait en visite. On n'avait aucune intention de razzia, de déprédation, aucun but illicite. On venait pas piller chez eux, on venait pas gober leurs œufs. On venait en visite. On poussait pas des cris d'indiens, on avançait avec maintien. Et d'un pas qui hésite, on arrivait les bras ouverts. On venait en visite, mais ils sont rentrés dans leur trou, mais ils ont poussé les verrous dans un accord tacite. Ils ont fermé les contrevents, caché les femmes, les enfants, refusé la visite. On venait pas les sermonner, tenter de les endoctriner, pas leur prendre leur site. On venait leur dire en passant un petit bonjour innocent. On venait en visite, on venait pour se présenter, on venait pour les fréquenter, pour qu'ils nous plébiscitent, dans l'espérance d'être admis et naturalisés amis. On venait en visite. On n'était pas des barbes bleues, ni des pelés, ni des galeux, porteurs de parasites. On n'était pas des spadassins, on venait du pays voisin. On venait en visite. Par malchance, ils n'ont pas voulu de notre amitié superflue, que rien ne nécessite. Et l'on a refermé nos mains, et l'on a rebroussé chemin, suspendu la visite, suspendu la visite. Je n'avais jamais ôté mon chapeau devant personne. Maintenant je rampe et je fais le beau quand elle me sonne. J'étais chien méchant, elle me fait manger dans sa menotte. J'avais des dents de loup, je les ai changées pour des quenottes. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. J'étais dur à cuire, elle m'a converti, la fine mouche. Et je suis tombé tout chaud, tout rôti contre sa bouche, qui a des dents de lin quand elle sourit, quand elle chante, et des dents de loup quand elle est furie, qu'elle est méchante. Je me suis fait tout petit devant
devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. Je subis sa loi, je file tout doux sous son empire, bien qu'elle soit jalouse au-delà de tout, et même pire. Une jolie pervenche qui m'avait paru plus jolie qu'elle. Une jolie pervenche un jour en mourut à coups d'ombrelle. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. Tous les somnambules, tous les mages m'ont dit sans malice, quand ses bras en croix je subirai mon dernier supplice. Il en est de pire, il en est de meilleur, mais à tout prendre, qu'on se pende ici, qu'on se pende ailleurs, s'il faut se pendre. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche. On va se faire tout petit pendant quelques minutes et puis on reviendra vous voir après. À tout à l'heure.